Bo school bo khe? Bo class o? Acha, jangmani to onek dukho jono kha. Tabuk chwngbo cha pani sak khai tongo, nokbo sikana. Chini member rok, chini je village committee ni bo kisa misa sahajyo rok phaikana. Chini MDC MLA rok kisa misa sahajyo rok phaikana. Hingkhe ang bo niji soyong, jehetu ani area rok no, abo je mansak rok phaikha, tei phainai samrogo chwng chini TTAADC hapang ni hwnkhe kisa sahajyo khainai khainai. Bai, o bono kisa chithi rok CM no. Hingkhe kisa misa sahajyo mannai borok. Hingkhe tang jang sa khaini khorcho morcho je chuksa ani porte ang kisa misa nongno sahajyo rok phaikha. Hingkhe chwrairokni bobishoto jekunu porinani sorinani nangkhe, jekunu sahajyo nangkhe, baini through ba nong oroni je chini kormirokni through ano sahodi. Shillongni Ladthadlabow o chini o Tomakari amchaini bini Amrit Debbarma accident wngwi truck bai phekjagwi bo langma chokha Ladthadlabow o. Hingkhe chwng bini je dead body tubu thani bo chwng je parisak chwng sahajyo khaikha. Chini Tipra Motha ni, YTF ni, TWF ni, o amchaini chini je warriors rok je wngsak bongni thani no sahajyo khaikha. Tai bwskangni salo bo chwng bini chwraini porasuna ni bagwi, bongni family ni bagwi chini torphe chwng jeswk sahajyo khaimansak khainai, chini TTAADC hapang bo bongni logi chwng bwchai tongnai. Tai ang niji soyong tini bongni oro tini jehetu bongni tei oko tini to bujon ni dino phai kisa misa jeswk wngsak sahajyo khaikha. Tei bongno kok bo riklangkha phainai salrogo chwng bongno sahajyo khaikha. Bini chwrai rok khe? Bini chwrai masa chwla hwnkhe Borkethal Nongnogo pori tongo, tei masa hwnkhe gana ono Tomakari school o pori tongo. Kwbangma to hoito bo porinani rok sep sep kok. Saka bongno phainai salrogo jekunu sahajyo nangkhe chini Khumpui Academy tongo. Oro rogo chwng bongno admission khaikhe chwng sahajyo khainai. Tei kaisa kokno sikana thanai je 12 tarikh o accident wngphuru je chini rally mass gathering accident wngnai Moses Debbarma je sal bagano accident wngphuru bini family no chubachu khaikha chini ADC hapang 1 lakh. Ompore bini chwrairokno bo chwng Khumpui Academy admission khai rwkha, omo norok sio. Tei bini bihikni banta bo kaisa job chwng ADC hapang oi rwkha. Haikhe no bong family no bo chwng jeswk mansak chwng sahajyo khainai bwskang sal. Okay. Bo village ni bising kalo. Rubiri tisa.